¿Cuánto aguantarías contra los animales más peligrosos de África? Imagina que despiertas en la sabana de African Savannah. No hay refugio, solo animales salvajes alrededor. Primero aparece un African Lion, el depredador más temido de la sabana. Puede correr hasta 80 kilómetros por hora. Si te detecta, probablemente durarías menos de 30 segundos, pero hay algo peor. Un African Elephant enfurecido, el animal terrestre más grande del planeta. Puede pesar más de 6 toneladas. Si decide cargar contra ti, no hay lugar para escapar. Pero el verdadero peligro no siempre es el más grande. El Black Mamba aparece entre la hierba, una de las serpientes más venenosas del mundo. Su mordida puede matar a un humano en menos de una hora, y luego escuchas algo en el agua. Un Nile Crocodile se acerca lentamente. Puede arrancarte al agua en segundos. Ahora dime tú, si estuvieras en la sabana africana sin armas, ¿contra cuál de estos animales crees que aguantarías más tiempo?